Moim Państwa gościem jest pani Aleksandra Kluczkowska, dyrektor Wydziału Ochrony Zdrowia i Współpracy z organizacjami pozarządowymi Starostwa Powiatowego w Kartuzach. Witam Państwa serdecznie. Zbliżają się święta i niedługo fajna, miła inicjatywa, jaką organizuje starostwo wraz z Radą Organizacji Pozarządowych, czyli Kaszubska Wigilia. Skąd zrodziła się taka idea i skąd taki pomysł w ogóle? Dodałabym jeszcze, że Kaszubska Wigilia jest organizowana wspólnie z Urzędem Gminy Kartuzy i Kartuskim Centrum Kultury, bo te instytucje też bardzo włączają się w organizację tego święta. Kaszubska Wigilia zrodziła się 3 lata temu z inicjatywy jednego z członków Rady Organizacji Pozarządowych, pana Mariusza Florczyka. A zrodziła się ona dlatego, że wiadomo, że ludzie działający w organizacjach pozarządowych to ludzie bardzo empatyczni, ludzie z wielkimi sercami, ludzie, którzy mają mnóstwo świetnych pomysłów, kreatywni. I pomyśleliśmy o tym właśnie wspólnie z Radą Organizacji Pozarządowych, gdzie Mariusz Florczyk był takim inicjatorem tego, żeby spotkać się w Wigilię z osobami, z którymi niekoniecznie, które może nie mają rodzin, które gdzieś tam czują się samotne podczas tej Wigilii, ale poszerzyliśmy ten krąg w ogóle o mieszkańców powiatu, bo chcemy się po prostu z mieszkańcami powiatu spotkać, bo to jest takie, myślę, jedno z najważniejszych świąt w roku. Chcemy podzielić się wspólnie opłatkiem, złożyć sobie życzenia, po prostu chcemy się zbliżyć. Właśnie te święta Bożego Narodzenia to jest chyba idealny czas na wspólną integrację, na wspólne spotkania, bo takie jarmarki się odbywają w Gdańsku, w Żukowie, a w Kartuzach powstała Kaszubska Wigilia. I chyba ten główny cel to jest ta integracja i wspólne działanie. Owszem, integracja, wspólne działanie, ale tak jak mówiłam wcześniej, spotkanie się, złożenie sobie życzeń, wymiana takiej serdeczności, tego, czego brakuje, myślę, tak na co dzień w tym biegu, w tym pędzie, którym mamy, a ze względu na to, że mamy świetnie działającą Radę Organizacji Pozarządowych, czyli takich ludzi, którzy dbają o to, żeby ta bliskość z mieszkańcami była, dbają o to, żebyśmy my jako samorząd też o tym pamiętali. Myślę, że tutaj chodzi bardziej właśnie o to spotkanie. No i najbliższa, 3. edycja Kaszubskiej Wigilii już 16 grudnia. 16 grudnia o godzinie 16 na rynku w Kartuzach, w niedzielę. Serdecznie zapraszamy. Będziemy z otwartymi sercami, ciepłymi czekać na mieszkańców powiatu kartuskiego. No i nie tylko, oczywiście na tych, którzy odwiedzają powiat czy Kartuzy, to również czekamy. Czy można już zdradzić, co będzie się działo? Ta formuła nie jest może w tym roku zmieniona. To będą przede wszystkim składamy sobie życzenia, dzielimy się opłatkiem, śpiewamy wspólnie kolędy i później zapraszamy do takiego skromnego, wigilijnego poczęstunku. Właśnie chciałem trochę nawiązać, bo Kaszubska Wigilia to jedno z takich wydarzeń. Mamy też Festiwal Ludzie dla Ludzi i to są takie wydarzenia, które pokazują, że organizacje pozarządowe, tym bardziej w powiecie kartuskim, potrafią się zjednoczyć i zrobić coś razem. To jest bardzo widoczne. To są takie inicjatywy wypływające od organizacji pozarządowych. To jest ten Festiwal Ludzie dla Ludzi, który odbywa się podczas Dni Powiatu Kartuskiego, gdzie organizacje pozarządowe prezentują swoją działalność. Dodałabym też, że jest konferencja Powiatowe Forum Trzeciego Sektora, które ma być takim spotkaniem integracyjnym organizacji pozarządowych, którego celem ma być nawiązywanie partnerstw, tego, żeby organizacje pozarządowe się spotkały w ogóle ze sobą, bo jeżeli między sobą organizacje pozarządowe współpracują, to ta siła jest jeszcze większa, ich oddziaływania. Stąd też jest tutaj też ta konferencja Powiatowe Forum Trzeciego Sektora. Wspólnie z organizacjami pozarządowymi organizujemy akcję Zostaw 1% podatku w powiecie kartuskim i ona co roku przynosi bardzo duże plony, bo mieszkańcy przekazywali na rzecz naszych organizacji pożytku publicznego około 400 000 złotych i z roku na rok widać, jak ta kwota wzrasta. W zeszłym roku to było 590 000 złotych, a w tym roku to już jest 670 000, więc widać, że potrzebne są takie akcje, że potrzebne jest to, aby może w jakiś inny, innowacyjny sposób współpracować z samorządem, organizując takie właśnie przedsięwzięcia jak Kaszubska Wigilia, jak Festiwal Ludzie dla Ludzi, czy właśnie ta konferencja Forum Trzeciego Sektora. Co już na różnych wydarzeniach słyszę, że powiat kartuski jest wzorem do współpracy z organizacjami pozarządowymi i chciałem to zapytać, bo w powiecie kartuskim ta liczba organizacji jest kolosalna.
Dodatkowo działa Rada Organizacji Pozarządowych Powiatu Kartuskiego, działają też rady gminne. Co jest kluczem do dobrej współpracy z organizacjami? Myślę, że przede wszystkim otwartość samorządowców i to samorządowców jakby w każdej gminie, nie tylko w powiecie, otwartość właśnie na współpracę z organizacjami pozarządowymi, otwarte ucho tego właśnie to, że słucha się organizacje pozarządowe, tego czego potrzebują. Stosujemy tą zasadę takiej subsydiarności, pomocniczości, tego, żeby wspierać instytucjonalnie organizacje pozarządowe, bo jeżeli mamy ze sobą współpracować, to ta współpraca nigdy nie będzie do końca równa. My jako samorząd mamy swoje pieniądze, mamy jakby takie stałe finansowanie. Organizacje pozarządowe nie mają swoich pieniędzy, więc myślę, że tutaj mocą tych naszych organizacji pozarządowych jest też to, że one mogą otrzymać wsparcie od samorządów w naszym powiecie, czy to w postaci szkoleń jakichś takich, którym celem ma być usprawnienie ich działalności, szkoleń, które gdzieś tam jakieś pojawiają się na bieżąco problemy, nowe ustawy. My na to reagujemy i staramy się organizacje pozarządowe wspierać, po prostu instytucjonalnie. I to jest ten pierwszy klucz, wspieranie instytucjonalne, otwarte ucho samorządowców, wsparcie, rozmowa, w ogóle takie otwarcie na samorząd, na trzeci sektor. A ten nadchodzący 2019 rok zapowiada się dla organizacji pozarządowych spokojnie, bo ostatnie zmiany w przepisach, zmiany jakiejś w biurokracji nie napawały optymizmem. No nie napawają optymizmem, bo zmiany czekają i organizacje pozarządowe, i nas. Musimy się do tych zmian dostosować. To będą od 1 marca nowe wzory ofert, umów, sprawozdań do konkursów, do realizacji zadań publicznych. To jest nowa ustawa o kołach gospodyń wiejskich. Przepisy bardzo dynamicznie się zmieniają. My musimy się do tych przepisów dostosowywać, nie jest to proste. No i też czeka nas właśnie jakby kolejny rok wsparcia działalności organizacji pozarządowych w tym zakresie. Taką nowością od 2019 roku będzie wieloletni program współpracy powiatu kartuskiego z organizacjami pozarządowymi, w którym określamy na 4 lata kierunki naszych działań, naszego samorządu. I taką nowością, myślę, jest to, że określamy już teraz, że idziemy w kierunku tego, aby sukcesywnie, w miarę możliwości oczywiście budżetu powiatu kartuskiego, zwiększać środki na realizację zadań publicznych, żeby sukcesywnie też zwiększać ilość zlecanych zadań na zewnątrz organizacjom pozarządowym. Chcemy również pracować nad tym, aby utworzyć powiatowe centrum wolontariatów i chcemy, aby to wspólnie z organizacjami pozarządowymi mądrze zaplanować, żeby skonstruować taką, czy to instytucję, czy zatrudnić taką osobę. Nie wiemy też, gdzie ta osoba miałaby być zatrudniona, jakie powinny być standardy działania takiego centrum wolontariatu, żeby po prostu nie stworzyć czegoś bez konsultacji i wylać po prostu dziecka z kąpielą. A takie powiatowe centrum wolontariatu wszyscy widzimy, że jest bardzo potrzebne w powiecie kartuskim. Mówiliśmy o tej długiej nazwie wydziału, którego jest Pani dyrektorem. Jest tam też ochrona zdrowia, a niedawno bardzo dużo mówiło się o HCV i o ochronie przed już w salonach kosmetycznych i w salonach fryzjerskich. O co chodzi w tych wszystkich szkoleniach i na czym to polegało? Tak, dodatkowo mój wydział zajmuje się profilaktyką zdrowotną. Mamy właśnie taki program przeciwdziałania rozprzestrzeniania się tego wirusa HCV. Celem tego programu jest też zbadanie tego, w ogóle ile osób w powiecie jest zakażonych tym wirusem, ponieważ wirus jest ten o tyle niebezpieczny, że może wywoływać wirusowe zapalenie wątroby typu C, które nie daje żadnych objawów niestety przez wiele, wiele lat, a może skończyć się marskością wątroby czy rakiem wątroby. I zbadanie, im wcześniej zbada się to, czy ma się tego wirusa, tak, czy ta choroba się rozwija, pozwala na całkowite wyleczenie. Dlatego już od zeszłego roku finansowaliśmy badania bezpłatne na wykrycie tego wirusa we krwi. Są to badania na obecność przeciwciał anty-HCV i one do 14 grudnia są kontynuowane w Kartuzach i w Żukowie. I od przyszłego roku, od 2 grudnia
kolejna edycja jakby tych badań się będzie odbywała. Mogą brać udział w tych badaniach osoby w wieku od 18 do 65 lat, które są zameldowane w powiecie kartuskim. Niedługo święto Bożego Narodzenia. I chciałbym zapytać, czego życzyć zarówno pracownikom właśnie samorządów, czyli starostwa i wydziału organizacji, jak i samym organizacjom na święta i nadchodzący rok. Myślę, że warto by było życzyć tego, żeby było mniej biurokracji, żeby mniej było tych przepisów, do których my musimy się dostosowywać. Takiej wzajemnej serdeczności, zrozumienia, a organizacjom pozarządowym bardzo dużo źródeł finansowania na to, żeby pomysły, te misje, żeby przede wszystkim tę misję, dla której zostały powołane, żeby mogły realizować. Zatem tego życzymy. Dziękuję za rozmowę. Dzisiaj moim Państwa gościem była pani Aleksandra Kuczkowska, dyrektor Wydziału Ochrony Zdrowia i Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi Powiatu Kartuskiego. Dziękuję bardzo.